Salvete omnes! Hodie fabulam narrabo de nativitate Iesu Christi. Iesus est rex. Sed quid est rex? Ecce. Rex. Hic porcus est rex. Rex habet coronam et sceptrum et vestem purpureum. Coronam aureum gerit. Sceptrum aureum in manu tenet. In manu tenet. Et vestem purpureum gerit. Ecce rex. Ecce Iesus. Este Iesus rex ordinarius, sicut rex porcus? Audiamus et videamus. Parentes Iesu sunt Ioseph et Maria. Ioseph non est rex, et Maria non est regina. Habetne Ioseph coronam? Habetne Ioseph coronam? Non habet coronam. Ioseph coronam non habet. Ioseph non est rex, et Maria non est regina. Sed Ioseph habet asinum. Ecce asinus. Io, asinus. Ioseph et Maria habent asinum. Sed non habent coronas. Coronas non habent. Ecce edictum Caesaris Augusti. Caesar Augustus est sicut rex. Ioseph et Maria edictum Caesaris legunt. Et festinant. Festinant ad urbem David, Bethlehem. Ecce, Maria gravis est. Habet infantem in utero. Infantem in utero habet. Maria gravissima est. Et iam, iam infans natus erit. Estne Ioseph anxius? Estne Ioseph anxius? Ego anxia essem. Ioseph ad tabernam ambulat et rogat: Licetne nobis hic manere? Sed caupona respondet: Non est locus. Ioseph desperans, Uxor mea, inquit, gravissima est. Gravissima est. Et iam, iam infans natus erit, et non est nobis locus. Caupona, non est vobis locus hic, sed illic in illo stabulo est locus. Ecce, vacca est in stabulo. Ioseph et Maria ad stabulum ambulant. Et in stabulo infans Iesus natus est. Ecce est nativitas Iesu Christi. Asinus et vacca eos spectant. Iesus Christus natus est asino et vacca spectantibus. O rem ridiculam! Iesus est rex, sed in stabulo natus est. Interea, o, ecce, pastores sunt in agro cum ovibus. Et subito angelus venit. Pastores valde timent, valde timent. Dicunt "Aa!" quod valde timent, territi sunt. Timent timore magno. Angelus illis dicit: "Nolite timere." Pastores dicunt: "Aa!" Angelus dicit: "Nolite timere. Audite me, et rem narrabo. Rex natus est in urbe David, Bethlehem. Ite nunc, infans est in stabulo. Ille est Salvator." Et subito sunt multi angeli. Sed haec pictura non habet multos angelos. Pictor ignavus erat, piger erat, et unum angelum tantum pinxit, sed multi angeli erant in caelo. Et pastores ad urbem David, Bethlehem, ambulant, infantem quaerentes. Deinde pastores infantem vident in stabulo, et eum adorant. Oh, adorant. Pastores narrant de verbis angeli. Dicunt: "Angelus dixit hunc infantem Salvatorem esse. O infans, o rex, o Salvator, te adoramus." Et infantem adorant. Et Maria. Quid facit Maria? Maria omnia haec verba audit, et conservat in corde suo. Sibi dicit: "Quid est hoc verbum? Infans meus est rex, est Salvator. O rem mirabilem!" Estne Iesus rex ordinarius? Habetne Iesus coronam, sceptrum, vestem purpureum? Iesus in stabulo natus est prope asinum, prope vaccam. Iesus est rex humilis, non habet coronam. Praeter spineam coronam. Spineam coronam habuit ubi nos salvavit. Iesus est meus rex. Estne Iesus tuus rex? O omnes, adoremus Iesum, regem humilem, Salvatorem nostrum. Veni, veni, Emmanuel, captivum solve Israel, qui gemit in exilio, privatus Dei Filio. Gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te.